Hare Krishna. Touzour dan Krishna Balaram Mandir, Bon Accueil, nou ena gran plezir pou akeyir zot dan nou lakwizinn Manzon Veg. Azordi nou lekip Manzon Veg pe amenn enn zoli ti reset pou zot. Apresie li e pran not, pa bliye. E ki nou pe amenn pou zot? Nou pe amenn zot enn pin o karob. Normalman, dan sistem franse, enn deser sa, kan fini, dernie servis la, fini la. Se sa ki zot fer sa avek sokola, kapav fer sa avek kakao, zot kapav fer li avek mem sikore. Me zordi, mwa, mo pe fer li o baz de karob. E ki nou ena ladan, dan nou dipin o ber, nou ena lafarinn mem, lafarinn plin, nou ena levir, diber, epi nou ena disel e disik. Plis nou ena enn tigit lapoud dile, zis pou nou pas lor li pou fer li bien glase. Epi dan nou lasos de karob, nou ena lapoud karob mem, nou ena lavaniy. E la, mwa, mo pe servi lavaniy, kous de lavaniy, zot kapav servi li so likwid osi. Plis nou ena dile kondanse, limon, epi nou ena konflor avek delo, se tou. La, nou koumanse san tarde, nou atake avek nou dipin mem. La, mo pran mo levir, mo met enn tipe delo ladan. Vwala. Tigit delo dan levir la, les li tranp touzour. Epi la, dan mo lafarinn, mo met enn ti pinse disel. Disik. Epi nou melanz li sek mem. Nou melanz li. E biensir, nou levir, li pe les li tranp enn tipe. Li preske pare mem, enn ti instan, enn 2 minit koumsa, les li tranpe. Nou deley li koumsa, avek nou lame mem. Vwala. Deley li, li pou vinn enn tipe likwid, likwid. Epi, nou vid li ladan. Nou melanze. Aster nou met so diber. E kan nou dir pin o ber, li bizin enn tipe diber ladan. Se sa ki nou dir li pin o ber. E la, nou met so diber tou bien ladan. E biensir, mo diber, nou pa les li kaye, nou les li, nou tir li inpe dan frizider, si li dan frizider, nou les li inpe sof, hein. Me li pa bizin likwid, pa bizin, on va dir, fer li likwid, li bizin dir, me selman li sof. La, get la, li mou. La ou met li, la, li vinn top net. La, nou melanz li bien. Met delo a petit a petit. Nou melanz li bien. E la, nou tir li, nou poz li lor latab, nou kontign kraz li. Pou sa levir la, on va dir li eksit li, li mont li vit, top net. Vwala, get sa, li vinn enn lapat bien sof, hein, bien mou. Enn tigit pli mou ki enn lapat farata koumsa. Bat, bat li koumsa. La, li'nn korek. Vwala. La, li'nn korek. La, nou kouver li. Aster nou al prepar nou karob. Kouma mo'nn explike la, sa karob la, normalman zot fer sa avek sokola, me mwa mo pe fer li o baz karob, zot kapav fer li ek sikore osi, ek kakao osi, li roule mem sa. Nou ena karob mem, nou ena lavaniy, nou ena dile kondanse, sitron, avek lapoud konflor. La mo pran mo, mo alim mo dife. Mo met mo karob ladan. E si ou pe fer li, dizon, avek sokola osi, ou kapav, e sikore osi, pa sokola, ou fer li mem prosedir. La nou bat li bien. E la, mo'nn met li dan delo la, kan li pe soz koumsa, nou, pou li pa vinn plot-plot, mo'nn met li dan delo fre mem, mo bat li avek enn batez, li pou korek la. La korek, nou les li bwi. Mo kapav ouver mo lavaniy, mo met li ladan. Epi mo ena mo sitron osi. Ki nou pou fer avek sitron la, la? Mo pou pran servi zis so lezes de sitron. Zis nou pou rap so lapo. Right. Vwala. Sa osi nou met dedan. E si ou le, ou kapav plis enn tigit sa lapo la koumsa osi. Right. E nou kapav met so dile kondanse. Nou vid li ladan koumsa. E sa, li depan zot, konbien zot kontan mete, zot ole fer li bien sikre. Zot kapav met boukou, si zot ole inpe li fad, zot kapav met tigit. Touzour nou bizin tourn, tourn li. Me la nou ena nou konflor, mo deley nou konflor enn tipe. Met enn tipe delo ladan. Avek nou ledwa mem, nou pas li ladan. Ou pou santi li, li dir, me ou tourn, tourn li lezerman koumsa, li pou vini vinn likwid net la, get sa. Nou pa met li mintnan. Kan li koumans mizote enn tipe, lerla nou mete. Touzour nou fini prepar li, nou gard li la. Right. E la, aster, nou ena nou dile par isi, dile lapoud. Met enn tipe delo ladan. Epi nou deley li. Fer li vinn kouma enn kondanse mem koumsa epe. Me selman pa sikre. Zis dile ek delo. Sa zis pou nou met pas sa lor nou dipin. Nou dipin vinn glase bien. La linn top la. Get kouma li bizin ete, likwid koumsa. Siper. Mintnan la nou ena nou lapat la, li la koumsa. Linn pare li. Li pa bizin monte, ou va dire vinn bel koumsa, non, li koumsa mem, li top la. La li bon la. La li korek. Nou alim nou four lor 200 degre. Lor 200. Epi la, nou pran li, nou kraz li ankor enn tipe. La, nou koup li an de la koumsa, pou li fasil. Nou roul li long koumsa. Fer li long. Vwala. Koumsa la, nou kapav porsionn li koumsa, koumsa. Vwala. Ay. E isi, get kouma mo fer, nou pa met li lor plak sa, lor sa griy dan four la, mo tir li. Lerla mo met enn papie kwison. Nou pran papie kwison, nou poz lor la koumsa. Nou poz li la. Mintnan, get kouma mo pou fer nou ti dipin, mo roul li koumsa, bien interesan. Sa bann zanfan ki pou kontan fer sa la. Vwala, get kouma mo fer. Mo tourn sa koumsa, mo fer sa koumsa. Vwala, koumsa. Siper. La mo poz li la. La nou tourn, tourn li dousman, dousman isi, nou karob. E apre nou vid sa konflor la ladan. Nou pa met tro boukou konflor, nou met sa konflor la ladan zis pou li fer li vinn epe enn tipe. Li bizin res likwid, likwid sa. Nou les li. La nou kontign avek nou pin o sokola isi. Nou ti dipin o ber. La nou tourn, tourn li koumsa. Right. Li vinn kouma enn vis. Vwala, tourn li koumsa, koumsa, e vwala. La li koumsa, epi nou pran nou dile an poud ki nou ti deleye, nou kapav pas li lor la koumsa. Li vinn inpe pli glase. Siper. Vwala. Tou zafer, on va dir, avek enn ti pasians, bien, ou ariv lwin. E get enn ti pasians, la nou pou gagn pin o ber tou. Vwala. La linn pare. E nou pa bizin atann li poze nanye, nou al direkteman o four. Met li koumsa dan four. Vwala. Dan enn 10 a 12 minit, nou vinn chek li kot linn arive. E vwala, nou gagn nou 10 a 12 minit. La nou al chek enn kou dan nou four, kot nou ti pin o ber inn arive. E top net. Vwala. E vwala kouma le pin o ber bizin ete, se li koumsa. Bien verni tou, korek. Siper. Bien so. E ou trouve la, kan mo'nn met li lor sa papie kwison, nou pa'nn met li lor enn plak, kan ou get li anba, li pa brile. Normal sa bann soz la, sa dile la, li pou fer li tas soz koumsa, me li pa brile, li vinn bien zoli. E sa, nou akonpagn sa avek sa lasos karob la, la. Touzour nou ti tradision, manzon veg, ek so ti fey banann. E nou ti bol la. La mo servi nou karob. E nou swiy nou ti rebor. Vwala. E sa nou ti dipin. E vwala, sa nou pin o ber, kouma bann Franse zot servi pin o ber o sokola, nou, nou pe servi pin o ber o karob. Nou sanz li, nou fer li vinn karob. E sa, zot akonpagn li, tradision franse, kan zot pran sa, zot pran sa koumsa, zot tranp ladan, zot manze. Savedir kan pe servi sa, vedir sa fini lars la. Bal, fet, batem, tou fini la, bizin al lakaz. Kan pe servi sa, savedir ou bizin fini konpran, pa pou ena nanye pou gagne ankor, al lakaz. Mintnan, nou pe al fer enn reset ki nou apel sa burger, enn burger soya. E sa nou gagn boukou demann, bann personn dir koumsa pou avoy zanfan lekol, pou noumem, pou met dan dipin, li enpe difisil, sirtou pou bann vezetarien, tousala. Me la, mo pe ed zot, mo pe montre zot enn burger bien fasil. E etidie li bien, e tou kapav fer li sa. Nou tou. La get mo ena soza mem, mo ena soza, apel sa bann soya finn, hein, soya finn, e ena partou vande sa. E mo'nn fini tranp li enn tigit dan delo, mo'nn tranp li. E la get ki ingredian ki nou ena, sa soya finn mem, nou ena ziromon, nou ena piman, li opsionel, si zot ole mete, nou ena fey kari, epi kotomili, dipwav, lapoud masala, disel, lapoud safran, tilani an grin, hing, avek lafarinn dible. Epi nou ena delwil, bien fasil. La pou koumanse, premie, nou pran nou safran, nou met ladan, masala, dipwav, pe tilani an grin, hing, fey kari. Biensir, nou fey kari, nou fini lave tou. La, nou as li enn tipe. As li enpe grosie, grosie mem. Fey koriann, samem ki nou dir kotomili. Epi nou ena pima. Pima la, li opsionel, si zot ole mete, zot mete, sirtou bann zanfan pa manz pima, zot kapav, li opsionel, hein, li depan zot. E la, nou met enn tigit. Vwala, ase la. Parski kan nou ranz li dan nou dipin tou, nou kapav met lasos pima tou ladan. Nou met nou disel. Epi nou ena nou ziromon. Ziromon la, nou rap li. Biensir, nou rap li dan enn larap. Nou rap li ase gran, kote gro gro la. Sirtou mwa, mo pe met ziromon ladan, lakoz, on va dire, pou atir bann zanfan, ena bann zanfan pa manz ziromon, omwin zot pe manz enn bout, enn tigit ziromon dan sa sans la. E sirtou ziromon, mo pe konseye, pran ziromon. Manz ziromon bien, e dan ziromon ena bon kiksoz. Vwala. La nou met enn tipe lafarinn dible la ladan, pou li atrap li. E biensir, mo soza la, mo ti fini tranp li tou. Mo ti fini tranp li. E la nou melanz li bien. Kraz li koumsa. Vwala. Melanz li bien. La, bann nouvo teknolozi ki pe vini la, pli tar kan nou pe fer koumsa, zot pou gagn parfin la dan zot televizion laba. Vwala. Kraz li bien koumsa, li bien melanze koumsa. La, li top net la. Aster nou ena diferan fason, nou kapav fer li ek nou lame mem koumsa. Nou kapav aranz li ek nou lame mem. Me mwa, mo ena enn ti masinn, vwala. E nou kapav gagn enn ti papie kwison. Nou koup li ron koumsa. Nou met andan ladan. E de kote, enn ti papie kwison, koup li ron koumsa, met li ladan. Epi nou pran, get la, nou pran tou nou bann ingredian ki nou sa, nou preparasion ki nou fer, nou met li ladan. La, li fasil, nou fer li koumsa, nou pez li, pres li, get sa. Li monte, desann, pres li bien. E sirtou bann dimoun ki ena bon soz koumsa, nek prese, korek. E sa ou kapav fer gard dan frizider, li pou reste sa. Vwala. Nou tir so papie. Koumsa. Nou poz li la. Taler nou servi li ankor. La, mo remet papie la ankor ladan. Mo refer li koumsa. Ale, bann dimoun, olie fer enn ti biznes, enn ti travay, al fer burger koumsa, vande. Pran komann, tou dimoun viv. Vwala. Tan ki ou pres li inpe pli for, li bon mem. Right, nou fer ankor enn. Epi nou al prepar li. Bien fasil. E zot ole fer li ar lame osi, zot kapav fer li ar lame. Zot ole fer li ar masinn la osi, zot fer li ti masinn la, korek. Li roule mem sa. Top net. Vwala. Nou apiy li inpe, parski li bizin pres. Pli li pres li bien, e pli li pou sere bien, li pa kase lerla. Vwala. Sorti fasil li. De kouto dan diber. Vwala. Nou'nn gagn trwa, zot inn fini trouv li, fini konpran li. Vwala. Nou burger pare, nou fer trwa la, lor vites, trwa burger pare. La nou al kwi li aster. La nou prepar nou delwil, delwil pe sofe, me delwil la li bizin ase bien so. Epi nou lev li bien delikatman, nou poz li ladan. Nou poz li ladan, touzour nou fer delwil la danse enn tipe otour li. Siper. Me, on va dir preske tou zafer ki li preske kwi mem ladan, soya la, li'nn tranpe, nek li bizin kwi bien tigit, li gagn inpe sa delwil la. Me li fasil. La, nou vir li koumsa. Siper. Vwala. Sa li'nn pare. E nou tegn nou dife, nou kapav met li direk dan nou dipin mintnan. Mo explike kouma nou met li dan nou dipin. Touzour avek nou ti fey banann la, nou prezantasion. Vwala. Nou gagn nou dipin, nou koup li. Siper. La nou lev li. Nou lev li, nou poz li dan nou pla la enn ti instan. Tegn dife. La nou gagn nou lasos lamoutard. Pran enn ti kouto, nou pas enn tipe lamoutard anba koumsa. Vwala. Lapat lamoutard, vwala. Siper. E toultan nou fer bann burger, met bann fey leti, me mwa mo pe sanz enn tigit, nou met enn tipe kreson. Nou kreson, nou bien netwaye koumsa, touzour nou koup li inpe grosie koumsa. Nou poz li lor la. E mo ti kapav, kifer mo pe koup kreson la enn tigit peti peti, e parfwa nou kas kreson, nou kas-kas li koumsa, nou met li ladan. Ler ou pe manz ou dipin, ler ou resev tou baton kreson la, li vinn koumsa, li bien, on dirait, agasan. Me la, tandik la, tou li kraze, li roule mem. La nou pran nou burger, nou zet lor la. Siper. Epi nou kapav pran ti rondel tomat. Vwala. Nou kapav poz lor li koumsa. Epi nou ena enn lot ti zafer nou kapav poz lor la. Vwala, enn ti fromaz. Epi nou ferm nou dipin. Vwala. Sa enn dipin koumsa, siper. Vwala sa nou burger, dipin burger, li fasil pou fer, kapav fer amenn travay, pou zanfan al lekol tou, e siper. E sa kan ou pe manze koumsa, kan ou trape, ou pe manze koumsa, mo dir ou extra. E vwala, nou'nn ariv lafin de nou lemision. Mo espere ki zot inn etidie li, ki zot inn apresie li. E biensir, bann reset fasil e sirtou bann reset, wadir bizin dir sa, bien presie. Al sey fer li. E zot pou kapav fer li. Mo dir zot orevwar, mersi, Hare Krishna. Bye bye.